Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 30 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. India cóo Tarifuré Rohingya maa-boindor refor cikar. ICJ-r fáisalare inkar Israelor hókumot. Myanmar Arkan State-or larer hámla Rakhine Rohingyar biyaramor mukabelar moot. Thailandor hókumotor toiyari Bormar decóittare modot goríbar kucíc. Bormar Eino Mahammir elan, golot hóbororé ekcon loibór. Amerika Japanor toiyari decóre larait torikar uzu torki goríbar. ASEAN decór ferecani, Bormar kún hórabi zulum bon goríbar ASEAN corotor ham. Myanmar Arkan State-or bítottún genocide háiyona híndilla Rohingya maa-boine nizor janoré basaibálla Indiar bordaroré koros gorí gólibálla kucíc goijjíl thaimor modé Indiar fulicor torfóttun Rohingya maa-boinaindóre bon gorí ziyól maijjé dé híndilla Rohingya maa-boinain ókkole Rohingyar Kristan dórmor zimmadar Cunamiya 46 bosór óiye dé ibáye zabinor uore súrai faribóu buli hoói maa-bafor torfóttun Indiar thiañ 3 lákor uore foijjonto loiyéna maiyafuaré zabinor uore súrai héndilla oinno ekkán hotelor modé loizai bolotkar rep gorí maiyafuaré hámil goríyéna héndilla gura gura Rohingyar Gór solan cúru gorí dóu, noóile asé. Añí ek hotá asé, Allar Rosulor báfiyar hotá hoói sai didi, añár miyara fua asé. Toi héçe gom buli hoiyé de asé, niyé hé zagar mazé loi giyé. Ziyóre asé, mane to ziyólar mazé dóra háiye. Te Allar hókume ziyólar mazé foijjé, ziyólar tal loiyaré Cunamiya hoó de, íbar átor mazé, sair mac baade asé, íbar átor mazé al loiyaré accíl. Te sai ar baade asé, toi maiyafua de asé, hóriye aiyaré loi giyé goi. Toi maiyafua de asé, mane hámil buli hoiyé ehón. Maiyafua de hámil de hoiyé, toi yián hálot hondilla hoçé óiye de, yián fusár de ehón goijjí. Toi hoó de fálana góror mazé añáre endilla, hoó de Cunamiya góror mazé zulum beci beci goijjé. Añí ete ekkán maiyafua loi dur házir gorí no fari. Toi no fare de asé, ehón de asé añí dur házir gorí faijjí. Toi añí de asé yián duniyattú de asé añí bisar sai yián. Sóiyi bisar sai, añí duniyattú bisar sai, ofísottú bisar sai. Toi yián bura baf uggúa. Toi añár miyara fua de asé cánti mazé zaibo de, yián mazé tuáñra gorí zaiba buli añí beci acá gorí de. Ek hotá hoilé asé, Cunamiya bidi bidi loilé yián de asé mani, yián mumika gom óibolla buli de asé, goijjíl de asé, mogor mumika ehón asé, hóraf ói giyé. Maiyafuar hañdonor andone maiyafuar hotá cúndor gorí faiyaré añí ehón beci ocánti, maiyafuattú muúntu zindigi asé, añár foilla dóro miyara fua. Aijja 10, 12, 13 bosór ze maiyafua ariya. Toi maiyafuar de asé zindigi, muúntu besa besi asé zindigi gorónot. Toi añí yián tuáñra apil gorí diriya. Tuáñra sóiyi moto bisar gorí zaiba diri. Te Cunamiya hoó de híba de asé mani bisar, mani, maiya, híba de asé age héndilla goijjíl óibo. Te añí híba de asé, mosalar mazé, bailar mazé añí bade thar gorí no fari. Te ehónor mazé añí sini faijjí diri. Te ehónor sommoto goijjí de híyanor mazé añí maiyafua, ete añí maiyafua loi añí hotá bata hoi no fari. Te góror híyanor mazé táiyar ehón maiyafua loi añí hotá bata hoi de, hotá bata hoi de maiyafua añáre kúla mala hoi félaiye. More de asé Cunamiya endilla zulum goijjé. Te híyan de asé añí ehón mani de asé fura duniyare zanai diri diya. Te sóiyi bisar sai diriya. Te ehón maiyafua de asé tuáñra sóiyi bisar goríba de híyan de añí de asé beci acá gorí, beci ummid gorí. Tuáñralla besa beci añí dua gorí diriya. Assalamu alaikum. Toi onorar hañsé uggúa de hotá hoóir. Añí Bangladecottún aiccí de, añár maa bafe, añár hóriye añár maa bafor loi hotá hoiyé. Toi hotá batará hoi baade añár hóriye añáre India mara ainné, India mara aicá mare añára ziyarot foijjí, añár sáte uggúa bái asé, te añára duizon ziyarot foijjí, ziyarot fori baade 3 mac ziyól háitti, 3 mac ziyól háitti baade toi añáráre bair goríbolla uggúa manúic tuaiyé. Toi baade uggúa Cunamiya buli hoó. Toi Cunamiya hoó de manúic íba endilla hoiyé. Ói 3 lak tiañ lagibó. Ói 3 lak tiañ lagile bair gorí faribá. Te héngori baade manúic íbar hañsé tiañ diyé. Te súraibálla giyé, súrai baade añár báire no súra, añáre súrai ekela ekela. Te súrai baade añáre ainné, aní baade rumor mazé raikké. Rumor mazé raikí baade te añár hóri tarár loi hotá batará no hoó. Te tar boddin binná añár hóri loi hotá hoiyé. Hotá hoi baade hé uggúa añáre hóraf fán goijjé. Añí hé uggúare fotá to dóijji, baf dhaikki, toi añáre beci zur gorí hóraf fán goijjé. Toi tar foddin añár báire súrai, súrai baade Abar añáre loi aiccé, loi aní baade híntun añáre mani, añáre bara loite giyé, kottu bara diyé gari aní baade añí górot aiccí. Górot aái baade te añáre zalla ainné, te hóbor yián fúni. Fúni baade añáre hé uggwá elan gorí. Te cúnami endilla endilla hóraf fán goijjé añáre. Toi añí onorar hañsé yián sai bisar, onora añálla kessú gorón. Maiyafuain ókkolore Cúnami hoóde Kiristan dórmor zimmadar ibáye beca beci zulum ókkol de héndilla rape gorí maiyafuaindóre hámil gorédde yiánor modde héndilla Indiyar adalotor modde Rohingyar oinno aró Kiristanor dhaái ókkole action loibolla buli adalotor modde mokoddima kúille. E Cúnami hoóde manúic ibáye Rohingya maa boinaindór izzot loi beca beci kalam ar beca beci zulum ókkol gorí aiyé de yiánor modde Rohingyar torfóttun húciyar tákibolla buli Rohingyar Kiristanor dhaái ókkole Rohingya ókkolore aros goijjé. Yián óiye de Indiyar report. Falastínor zobin ókkol Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor dhaáittor hottún bekanuni kobza gorí lodde zaga hínoré eri di félaibolla buli ICJ, International Court of Justice or torfóttun fáisala goijjé de híanoré Israelor hókumotor hottún inkar gorí na héndilla West Bank edde aró zaga ókkol loiyé de hínoré mumikká di félaibolla buli elan goijjé de híanoré Amerikanor torfóttu yó beca beci Israelor saidor torfóttun abas tuli aiyé de yiánor fúañti na. Héndilla Israelor uore ICJ r torfóttun saf dedde mabala yiánor uore Amerikanor hókumotor torfóttun beca beci Israele modot sar. Héndilla Israelor torfóttun Falastínor uore zulum ókkol gorí aiyé de yiánor uore OIC, Organization of Islamic Cooperation or zimmadar Mister Hussainor torfóttun hosurban diyana. Héndilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahuye Falastún Gazar modde zulum gorí aiyé de yián ekkán héndilla Jarmanor Hitler torika loi zulum ókkol gorí aiyér buli yó Turkir President Erdoganor torfóttun elan goijjé de híanor fúañti na. Turkir torfóttun Israele hámica action loibálla de héndilla Falastínor saidor torfóttun modot gorí zaibo buli yó Turkir Presidentor torfóttun elan goijjé. Héndilla Hamas edde mumikká Falastínor dhaáit loi miliyana Gazare hefazot rakíbolla buli Chainar President Jinpingor hókumotor torfóttun modot gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Israelor report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modde Mog hátiyar dóijjere dhaái edde military council loi larái soledde yiánor fúañti na. Maungdaw cóoror bútore asé de gáñthi beggíne Mog hátiyar dóijjere dhaáiye kobza gorí loiyana. Ziyán Nakaka nga Murtugri cóor hoóde híanor gáñthi ekkán baki asé de híanoré duní dhaáittor hottún larái soledde ibát héndilla Rohingya de Rakhaingor uore yó beca beci zulumor cíkar ódde híanor fúañti na. Myanmar edde Bangladecor border said loi bazaiya asé de ziyán Kentaiya Mazor Fara hoóde híanor modde aziya hátiyar foranor zoriya só zonor uore foijjonto gali óiye de yiánor fúañti na. Mumikká Maungdawr bútore héndilla hána fina dawai ocót beca beci omil ónor zoriya Rohingya ókkolor beci jan ókkol hári zar goidde yiánor fúañti na. Héndilla Maungdaw Mongni Farar modde hátiyar maranor zoriya fañs zon foijjonto Rohingyar moot ói, dazon foijjonto Rohingya gali óiye de ítara dawai ocót loi beci duk fadde yiánor fúañti na. Héndilla Chofru hoóde cóor híanor modde yó military council edde Mog hátiyar dóijjere dhaáiyor larái beca beci soledde yiánor modde yó Chofru Rohingya ókkol yó beci ferecanit asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun Bormar military council ókkolore Thailandor bank or torfóttun thiañ loiyóne hátiyar ókkol beccé de héndilla bank inore Thailandor hókumotor torfóttun talac gorí zaibo hoiyé de yiánor uore UN or nomaindar torfóttun Thailandor hókumotore beca beci cúkuriya gán adai goríyona. Héndilla Thailandor Prime Minister Srettha hókumotor Foreign Minister Maris-or torfóttun Bormar bútore larái zoriya duk fadde héndilla Bormar decóitta ókkolore mumikká Thailandor thiañ 9 miliyonor uore foijjonto modot gorí zaibolla fáisala goijjé de yiánor uore ASEAN Humanitarian Affairs torfóttun Thailandor hókumotore beci cúkuriya gán adai gorí mumikká Bormar bútore soledde kún hórabi zulumore bon gorí decór bútore asé de dhaái beggín loi mili mabalare hól goronor modde Thailandor torfóttu yó modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Thailand report. Myanmar military hélaf takotwar hátiyar dóri fight gorí aiyé dé zibá uttor saidor Eino Mahamei tinnúa dhai inor nam dóijje dé MNDDA TNLA e hóde dhai híbaye hámla gorí cóor ókkol kobza goijjé dé inoré Bormáttu alok gorí noiya dec banaibóu buli hoi héndilla gollot hóbor ókkol midiya ókkole sábar ar hítarattá zere estemal gorí gorí aiyé dé yíanor uore muúmikká dhai inoré Eino Mahamei miliyóna kanunir torof ekcon loibóu dé yíanor fúañtiyóna ar cóor kobza goijjé dé híinoré añára noiya dec ar Bormáttu alok gorí banaibólla no, federal democracy dé military zulumottu basaina decóitta ókkole cánti fade héndilla torika loi ham gorí aiyér buli hoi Eino Mahameiye elan goríyéna héndilla dec síra gorí banaibólla kucíc gorédde noó buli hoi e dé MNDDA dé TNL torfóttu sáf gorí elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla NUG r PDF or torfóttu yó héndilla gollot hóbor ókkol sábar dé inoré ekcon loibóu buli yó hoiyé, yían óiye dé Eino Mahamei report. Japan Prime Minister Kishidar hókumote dé Amerikar President Joe Bidenor hókumot loi duni decór bútore decóre loráir torikar uzu torki gorí decóre hefazot rakíbolla muúmikká duni dece ham gorí zaibolla razi robbot óiye buli yó Amerikanor Foreign Minister Antony Blinken e dé Japanor hókumotor Foreign Minister Mrs Yako dé Amerikanor Defense Minister Austin e dé Japanor Defense Minister Kihara loi mocora goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Duni decór bútore muúmikká torki gorí héndilla foóila bari cúrur modé Amerikanor hókumot torfóttun Japanoré drone dé héndilla hátiyar ókkol banaibólla buli license diyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla Amerikanor military Japanor modé 50,000 uore foijjonto tákile yó muúmikká aró Japanor torfóttun Amerikanor military ókkolore dórodde bol dibálla dé héndilla China dé Uttor Koriyar torfóttun nuclear dómki ókkol dedde inoré mukabela gorí faribólla Amerikanor dé Japan loi muúmikká becá-becí héndilla technical hátiyar ókkol banaiyóna decóre hefazot rakíbolla ham gorí zaibar asé buli yó duni decór torfóttun razi robbot óiye, yían óiye dé Japan report. Myanmar Military Council or torfóttun 2021ot adama bazi gorí power ore hári loiyóna decóittar uore becá-becí kún hórabi zulum odde barabari din bodin bari aiyé dé yíanor uore bicí ferecani lager buli yó ASEAN decór Foreign Minister decón miliyóna ferecanir sáte statement elan goijjé. Ar dec inor nam dóijje dé éçe bútore Brunei, Cambodia, Indonesia, héndilla Malaysia, Indonesia, Philippines, Singapore, héndilla Myanmar NUG r hókumotor torfóttu yó elan goijjé. Military ye zulum gorédde híinoré bon goríbolla dé military bútore dé hátiyar dóijje dhai dé PDF or bútore yó lorái bari aiyé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla ASEAN or fañssán corotor uore military torfóttun inkar goijjé dé hálot loiyóna becá-becí guccá dé ferecani dé muúmikká ASEAN or faisalar fañssán corotor uore hámica mabalaré hól goríbolla buli ASEAN dece lagatar modé kucíc gorí zaibou buli hoi yíanor uore yó elan goijjé. Yían óiye dé ASEAN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.